ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie faʻanahoraʻa, Te ʻIteraʻa. I teie mahana, nā roto i teie tuhaʻa o te mau ʻite rave, e tiʻa ʻia ʻitehia, e hiʻo mai tātou te parau o te poiraʻa o te mau māʻa pura mai te tāporo ānei. Mea rahi te huero i roto i te tāporo. Nō te aha e ʻore ai e tano e tanu i teie mau huero? Rau te tumu tā tātou e hiʻo mai. E tiʻa ihoā i te faʻaʻohipa te poiraʻa, ʻia noaʻa mai te māʻa hau atu i te maitaʻi. Rau huru poiraʻa e ʻitehia ra. I teie mahana, e hiʻo mai tātou te poiraʻa. ʻIa ʻore te mau maʻi ʻia parare, e faʻaʻohipahia te poi i niʻa i te hōʻē tumu pāna. E haʻamauhia te hōʻē poi i niʻa i te hōʻē ʻāmaʻa amo poi. Nō te hōʻē hoturaʻa ʻauhune, e ravehia te mau poi i niʻa i te tumu māʻa maitataʻi. Terā rā, eʻita te mau aʻa o teie mau poi e tano i tō tātou repo fenua. E haʻamauhia ʻoia i niʻa i te hōʻē tumu ʻē atu, parauhia te ʻāmaʻa amo poi. Nā te ʻāmaʻa amo poi e faʻaʻamu i te poi i te pape e te miti repo. E māʻitihia teie mau tumu amo poi ʻia au i te repo fenua, e tōna paʻari i mua i teie mau maʻi. E rau huru e vai nei. Te Citrus volkameriana, parauhia CV, i roto i te hōʻē repo marō, varivari ʻore. Tē vai faʻahou ra te tahi atu mataʻi nō teie ʻāmaʻa tei poihia, e tano nō te repo hōneone, eʻita te mau maʻi e mau, mai te tristeza, e hotu ʻauhune ʻoiʻoi. Fāito rarahi e te teiaha te mau māʻa ʻia hotu, meʻumeʻu te paʻa, tōna ïa taʻa-ʻē-raʻa i te tahi atu mau ʻāmaʻa tei poihia. Haere 12 i te 24 ʻāvaʻe e hotu ai te hōʻē ʻāmaʻa tei poihia, i niʻa i te hōʻē tumu tanu huerohia, parauhia Citrus volkameriana, e tano i te rēmene e te tāporo. Nō te ʻōvī o teie ʻāmaʻa, e tiʻa ʻia topetope pinepinehia. Te citrange Carrizo, parauhia CC, e tano nō te repo toimaha e te ʻavaʻava. I te ao nei, tē faʻaʻohipa-rahi-hia nei tōna ʻāmaʻa nō te poi. Eʻita te Phytophthora e mau i te CV, e vī atoʻa iāna te tristeza. Tē vai nei te mau motu pāna, Mātuita, Maʻareva, ʻaore rā te mau fenua nō Tuhaʻa Pae, nō ʻō mai e tano ai te mau tumu e poihia. ʻIa oti te māʻiti i te tumu o te ʻāmaʻa amo poi i reira e poi ai. Nā mua roa, faʻaineine te ʻāmaʻa amo poi, e tope te mau tara e te mau ʻāmaʻa hitihiti i te vāhi e poi ai. E faʻaʻapoʻo ʻoeʻoe māite i teie ʻāmaʻa, nō te ʻōʻomo teie ʻāmaʻa poi. I teie nei, faʻaineine i te ʻāmaʻa poi, tope i te ʻāmaʻa, e faʻaʻapoʻo atu ai i te vāhi e poihia. ʻŌʻomo atu ai teie ʻāmaʻa poi i roto i teie ʻāmaʻa e poihia. Tae noa atu i te maitaʻiraʻa mai teie tumu, tē toe noa ra i te pāruru i teie vāhi tei poihia, e faʻaʻohipa i te pūʻohu ʻūrina. ʻUa hiʻo mai nei ʻoutou te poiraʻa o te tumu tāporo. Nō te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, e tiʻa ia ʻoutou e pata atu i niʻa i teie papaʻi, e vai ra i raro aʻe i teie hōhoʻa, nō te huri mai i te puʻe parau. ʻĀra, ʻeiaha te maʻi ʻia parare mai roto mai i te mau tumutumu, te tristeza e te gommose ihoā rā. E tiʻa ʻia tāmā maitaʻi i te mau mauihaʻa. E tiʻa ʻia tāmā maitaʻi i te mau tipi mā te faʻaʻohipa te ʻava 90 teteri. ʻAore rā, te tororō ʻanoʻihia i te pape, nō te mau tāpūpūraʻa nei, poiraʻa nei. Nā reira atoʻa te mauihaʻa ʻauri nītō, 10 tāmāraʻa. ʻUa hiʻo-noa-hia na te poiraʻa, mai te ʻanoʻihia ra te huru. Tē vai ra e manuia, e tē vai ra, ʻaita. ʻIa au te mau parau e faʻahiti-noa-hia na, e tiʻa ʻia mau mai ei rima ora. E fārerei ʻoiʻoi ā tātou nā roto i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī, e tītau atu nei au ia ʻoutou, ʻia tāpaʻo atu i tō ʻoutou iʻoa, mā te pata atu i niʻa i te ʻō i raro nei. Nānā!